ओम श्री परमात्मने नमः। गीताभ्यासे 16-6 द्वौ भूतसर्गौ लोकेऽस्मिन् द्वौ भूतसर्गौ लोकेऽस्मिन् दैव आसुर एव च। पदच्छेदे द्वौ भूतसर्गौ लोके अस्मिन् दैवः आसुरः एव च। दैवो विस्तरशः प्रोक्त आसुरं पार्थ मे शृणु। पदच्छेदे दैवः विस्तरशः प्रोक्तः आसुरं पार्थ मे शृणु। वाक्यांशशः विश्लेषणम्. I have the columns here. अनुक्रमाङ्कः कर्तृपदीयाः कर्मपदीयाः अन्ये सुबन्ताः विधेयाः अव्ययानि कृदन्ताः तिङन्ताः. दैवः आसुरः एव च इति द्वौ भूतसर्गौ अस्मिन् लोके स्तः. दैवः विस्तरशः प्रोक्तः पार्थ आसुरं मे शृणु. अन्वयशः शब्दाभ्यासः. अस्मिन् लोके दैवः आसुरः एव च इति द्वौ भूतसर्गौ स्तः. अस्मिन् इदं सर्वनाम अत्र पुल्लिङ्गं सप्तमी एकवचनं. लोके लोक वर्ल्ड पुल्लिङ्गं सप्तमी एकवचनं. दैवः दैव डिवैन् विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनम्. आसुरः आसुर डेमोनियाकल विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनम्. एव अव्ययम् also च अव्ययम् and इति अव्ययम् like this. द्वौ द्वि संख्या विशेषणम् अत्र प्रथमा द्विवचनम्. भूतसर्गौ भूतसर्ग पुल्लिङ्गं प्रथमा द्विवचनम्. भूतानां सर्गः भूतसर्गः षष्ठी तत्पुरुषः. भूतानां भू धातोः क्तविशेषणं भूत what has been made to be creation. अत्र पुल्लिङ्गं नपुंसकलिङ्गं वा षष्ठी बहुवचनं. सर्गः सृज घय relinquishment abandonment creation, that is the correct one here. आराध्य विप्रान् स्मरमादि सर्गे the creation of the world. सर्गो नवविधस्तस्य प्राकृतो वैकृतस्तु यः. स्तः अस् धातोः लटि प्रथमपुरुषः द्विवचनम्. अस् असं भुवि टू बी टू एक्सिस्ट अदादि द्वितीयगणीयः परस्मैपदी अकर्मकः सेट्. दैवः विस्तरशः प्रोक्तः. विस्तरशः विस्तर विस्तर प्लस शस् in detail. Vistar extension, expansion, minute details, detailed description, minute particulars. संक्षिप्तस्य आप्यतोस्यैव वाक्यस्य अर्थगरीयसः. सुविस्तरतरा वाचो भाष्यभूता भवन्ति मे. विस्तरेण विस्तरतः विस्तरशः. In detail, at length, fully, with minute details, with full particulars. अंगुली मुद्राधिगमं विस्तरेण श्रोतुमिच्छामि. विस्तरेण आत्मयोगं विभूतिं च जनार्दन. प्रोक्तः प्र प्लस वच् धातोः उक्त विशेषणं प्रोक्त स्पोकन. अत्र पुल्लिङ्गं प्रथमा एकवचनं. वच् वचं परिभाषणे टू स्पीक टू टेल टू टॉक अदादि द्वितीयगणीयः परस्मैपदी द्विकर्मकः अनिट्. पार्थ मे आसुरं शृणु. पार्थ विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं सम्बोधनम् एकवचनं. पृथायाः अयम् इति पार्थः. पार्थः पृथायाः अपत्यम् अण् मेट्रोनिमिक् ऑफ ऑल पांडवास. सर्वेषामेव पार्थानां फाल्गुनो बलवत्तरः बट एस्पेशली ऑफ अर्जुन. उवाच पार्थ पश्येतान् समवेतान् कुर्वन्ति. भगवद्गीता 1.25 and several other places. मे अस्मद् सर्वनाम षष्ठी एकवचनम्. आसुरम् आसुर विशेषणम् अत्र पुल्लिङ्गं द्वितीया एकवचनम्. आसुर एडजेक्टिव आसुरी फेमिनिन. असुरस्य इदम् अण् ऑपोजिट ऑफ दैव.
belonging to asuras, belonging to evil spirits, infernal, demoniacal, asuram bhavamashrita. This is from Bhagavad Gita 7.50. And then, for a full exposition of what constitutes asura conduct, see Bhagavad Gita 16.7 to 24. Not performing such behavior. Shrunu. Shru dhatoho loti. Madhyama purusha ekvachanam. Shru shravane. To hear, to listen. Bhadi. Prathamagani parasmepadi. Sakarmakaha anit. Anvayartha. Overall meaning. Asmin loke dvau bhuta sargau staha. Daivaha asuraha evacha. In this world there are two kinds of creation of beings. The divine and the demoniacal. Daivaha vistarshaha proktaha. The divine has been spoken of elaborately. Partha, O son of Prutha, may asuram shunu. Hear about the demoniacal from me. Chando Vishleshanam. Dvau bhuta sargau loke ismin. Ashtakshani. Rgau loke. Etesham matraha. Dve, dve, dve. Daiva asura eva cha ashtakshani. Cha eva. र एव एतेषां मात्राः एका द्वे एका दैवो विस्तर्श प्रोक्तः अष्टक्षाणि रसः प्रो एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे आसुरं पार्थ मे शृणु अष्टक्षाणि रथ मे शृणु एतेषां मात्राः एका द्वे एका प्रथमे पादे अपवादः अन्यथा अस्मिन् षोडशाध्याये षष्ठे श्लोके अनुष्टुप छंदः स्वाध्याय notes of self study. Whereas here there is mention of dvau bhuta sargau, two kinds of creation of beings. Astrology takes note of an item Ganaha in the horoscope. Ganaha is a series of lunar mansions, nakshatrani, classed under three heads: Devaganaha, Manushya and Rakshasa. Whereas Ganaha is a classification of the nakshatrani, it also indicates the inherent or inborn behavioral character of the person. So, Devaganaha, Manushya and Rakshasa are three types of inherent or inborn behavioral characters. People born with lunar mansions, 1 Ashwini, number 5 Mrugashira, number 7 Punarvasu, number 8 Pushya, number 13 Hasta, number 15 Swati, number 17 Anuradha, number 22 Shravana, and number 27 Revati are of Devagana character, that is kind, intelligent and pious. People born with lunar mansions, number 2 Bharani, number 4 Rohini, number 6 Ardra, number 11 Purva Phalguni, number 12 Uttara Phalguni, number 20 Purva Shadha, number 21 Uttara Shadha, number 25 Purva Bhadrapada, and number 26 Uttara Bhadrapada are of Manushya Gana, character that is workaholic, ambitious and practical. People born with lunar mansions, 3 Kritika, number 9 Ashlesha, number 10 Magha, number 14 Chitra, number 16 Vishaka, number 18 Jyeshtha, number 19 Mula, number 23 Dhanishta, and number 24 Shatashubhisha are of Rakshasgana character, that is adventurous, strong of determination and often haughty. Considering the mention of Dvau Bhuta Sargau in this shloka and Devagana, Manushagana and Rakshasagana in Vedic astrology, we can grant that Dvau Bhuta Sargau, that is Devagana and Rakshasagana, are the two extremes of a scale, with Manushagana between the two extremes. Since Daivaha and Asuraha are a Bhuta Sargau, personality traits as at birth, the Asura traits can be modified by conscious individual effort. For this, one should know what the Asura traits are. Sri Krishna Bhagavan is calling attention of Arjuna to the detailing of Asura traits. Asuram Parthame Shrunu. This Gita Abhyasa
is for studying Sanskrit and Gita together. As studying Sanskrit, the study details Padacheda, Vakyamsha Vishleshanam, Shabdabhyasa, Chando Visheshanam. As studying Gita, the study details Anvayartha and Swadhyaya, that is, notes of self study. This study is Swanta Sukhaya, for self contentment. Glad to share. The text can be read and downloaded from my blog post, to which links are given in the description box. Shubhamastu.